Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kodi ngatupita bwanji? Ndi tsiku limene ngati Amalawi timayenera kubwera pamodzi, tsiku limene timayenera kuiwala kuti uyu ndi wa Congress, uyu ndi wa DPP, uyu ndi wa UDF, uyu ndi wa UTM, kapena wodya nzake alibe mlandu, kapena chipani china chilichonse. Timayenera kufika no ngati Amalawi, ndi kuti mtundu wonse wa dziko kuyenera kukhala pano, koma ndipoti aliyense sangakwanitse, koma nthambi zosiyanasiyana zikuyenera kukhala pano. Tidzikumbukira kuti ngati dziko tidakumana ndi mavuto ambiri, komanso tikukumana ndi mavuto ambiri, koma ngati dziko tilinso ndi njira zimene tingathe kunyamukira pano kumapitanso chitsogolo. Timanena bwinobwino ndithu komanso momveka bwino kuti chitsanzo chachikulu ndi dziko lililonse pa dziko lapansi. Mukudziwa inu kuti dziko limene timanena lopambana kwambiri ndi dziko la America komanso maiko ena aku anzathu kwa azungu, koma mukapitako pamene mukaona kuti dziko lililonse lili ndi mavuto ake. Ndenso pali maiko ena ngati mene ali dziko lathu amene ndi osauka, amene ali ndi zosowa zambiri, amene mwina pawokha sangazithandize ngati anthu atakhala kuti ndi ogawanikana, koma anthu onse kubwera pamodzi, kuyanjana, nkumagwira ntchito molimbika, dziko lingathe kupita patsogolo. Ndiye umakhala mpata ndi mwayi onena kuti Mmalawi wina aliyense adzikumbukira. Nchifukwa chake timapereka mpaka na tchuti tsiku la mawa. Ndikuti pa tchuti paja nchonena kuti mwina tingathe kuiwala, chifukwa cholinga cha tchuti nchoti tidzikumbutsana kuti ndife ndani. Nchifukwa timati ayi, pumani, khalani pakhomo, mulingalire ngati dziko. Tingathe kukhala ndi zipembedzo zosiyana, tingathe kukhala wochokera kosiyana, koma tikafika malo ngati ano, tikafika tsiku la ngati lalero, tidzikumbuka kuti Malawi ndi mmodzi ndipo tiyende naye ngati dziko limodzi. Mwina pamene takwanitsa zaka 61, mwina anthunso nkumakhala mwina ndi mafunso onena kuti mwina kuchoka pano kupita mtsogolo muno, pamene tili pa zaka 61, mwina ndi zinthu ziti ndi ziti zimene mwina zili mmapulani aboma? Tsono pa zaka 61 kwabwera atsogoleri osiyanasiyana, zipani zosiyanasiyana, ndale tizike apo. Mtsogoleri wina aliyense dziko lino adachitako mbali yake. Kamuzu Banda adachita lay foundation, anabwera Dr Bakili Muluzi, anapita zimene Kamuzu Banda mapanga. Kunabwera Bingu Mutharika, anachita lay nayenso zinthu zake. Kunabwera mayi Joyce Banda, nawonso adachitako mbali yawo. Kudabweranso Professor Arthur Peter Mutharika, nayenso adachita mbali yawo. Pano patsopano akulamula ndi Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Tsono mukaona kuti masomphenya amene anthu amene akhala akufuna loti Malawi apite patsogolo, kunoko kwakhala kumakhala kumvetsa chisoni. Anthu akafika, olo ifeyo eni ake ife tikaona, timakhala ndi misewu yowonongeka, misewu yoti mwina yomvetsa chisoni, olo kuti tiyende ngati dziko osanyadira. Ndiye kuti anzathu tikapita kunjako kumati akoma anzathu ndi otsogola. Ndiye kuti tili ndi ntchito yayikulu. Ndiye ntchito zimene ayamba kupanga Dr Lazarus McCarthy Chakwera zoti tikhale ndi misewu yapamwamba, koma isangokhala ya mtawuni mokha, ikakhale yofika mboma lina lililonse, pena paliponse. Misewu imene iyi ndi imene mukuionayo akuimangayi. Tikamanena kuti aChakwera akumanga misewu ndipo tiwalimbikitse kuti apitirize, izizi zimene tiyenera kuzichita. Chachiwiri nchonena kuti dziko losazidyetsa lokha, dziko limene mamawa kukacha aliyense nkumaganiza kuti chakudya ndichitenga kuti, pamene tili ndi madzi ochuluka, nyanja yayikulu yabwino, mitsinje yapamwamba, nthaka yachonde, anthu opita bwino ku sukulu, ku sukulu zawo kachenjede kubunda pano tikuti LUANAR, natural resources, alangizi pena paliponse. Tili ndi kuthekera kuti ngati dziko tilatitike chidwi chathu pamodzi ndikuganizira kuti tidzilimire tokha, tikhale ndi chakudya chokwanira. Nchifukwa chake aChakwerawo anaona kuti pambalipo kuti tidzigawa matumba awiri a fetereza, koma tionetsetse kuti pakhale anthu ena amene angathe kukhala ndi fetereza ochulukirapo, komanso tikhale ndi minda ikuluikulu imene anthu angathe kupindula nayo. Akathe kupindula iwowo, dzikonso lingathe kupindula. Kulima nkudziona kuti zinthu tazilima zija tazikonza, kudzigulitsa mayiko akunja, kumapezanso ndalama zochokera kumeneko. AChakwerawonso anaona kuti dziko palokha silingakhale lopita patsogolo opanda nkhani ya migodi, ndiye anayikanso chidwi kwambiri ku migodi. Apanga malamulo ku migodi kuja, akhazikitsa makampani ku migodi kuja, kuti tikatenga migodi imeneyi nkuyika pamodzi, tikayamba kuyendetsa bwino chuma cha migodi, dziko lathuli lipindulanso ngati mmene akupindula mayiko anzathu. Mlendo amene akubwera tsiku la lero wa ku Botswana amadalira kwambiri diamond. Anzathu pa Zimbabwe pompa, pa Zambia pompa, akudaliranso kwambiri migodi. Ndi aChakwera chimene apanga ndikuonetsetsanso kuti pakhale migodi yofunikira mdziko muno. Koma migodi yokuti ikhalepo pamafunika malamulo, pamafunika makampani, pamafunika maphunziro osiyanasiyana, ndi zimene apanga. Ndikuti akamati tiyamba tsopano kuti migodi yambe kugwira ntchito, dziko lathuli lipita bwino. Chinthu chinanso chimene dziko limafunika nkukhala ndi anthu ophunzira, anthu amene miyoyo yawo izikhala ndi chidwi choti miyoyo yawo isinthe. Maphunziro ndi ofunika. Population ya dziko la Malawi zaka zapitazo inali 6 million, pano tikudutsa 20 million. Koma mukaona kuti nyumba zimene timaphunziriramo mbuyo monsemo, nyumba zija zinali zofanana, ana akuberekana, kuchulukana, koma ma school block ndi omwe aja. Nchifukwa chake president wina amati akati amange ma school block 5, pakangotha zaka 2 ana akuphunzirabe pa mtengo, chifukwa chonena kuti chiwerengero chikukula koma sitinayike chidwi kwambiri kuti timange ma block ochuluka. Ndiye nchifukwa chake Achakwera akumanga ma block 11,000. 11,000 aja athandiza kuti m'Malawi munomwe ana asiye kuphunzira pa mtengo, komanso aona kuti tikhale ndi aphunzitsi okwanira, teacher pupil ratio ikhale yoti yochepa, chifukwa choti mphunzitsi mmodzi azikaphunzitsa ana 140, ndikuti olo mphunzitsi uja azimudziwa mwana kuti mwana uyo, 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 kumakhala kovuta. Nchifukwa chake Achakwera amanga ma block, aonetsetsanso kuti alembe aphunzitsi ochuluka ntchito amene anaphunzitsidwa pakati posepa, amene samalandira mwayi woti akhale pa ntchito. Achakwera panga zimene zija ndi cholinga chokuti ntchito aphunzitsi akhale nazo. Koma sikuti phindu likupita kwa aphunzitsi okhawo, phindu likupita kwa mwana amene amalephera kukhala ndi quality education chifukwa choti aphunzitsi anali ochepa. Komanso for the first time Achakwera anazindikira kuti aphunzitsiwa alandire ma promotion. Ndiye inuyo mungoganiza kuti president kukweza aphunzitsi 39,000 chaka chimodzi, ndiye kuti aphunzitsiwa miyoyo yawo azikhalanso motivated, azikhala ndi mtima onena kuti, "Ah, ndikufunitsitsa nditakhalabe mphunzitsi nkumaphunzitsa bwino." Ambiri amapita kuma part time chifukwa kuti sitimayikako chidwi. Komanso tikayika maphunziro ku basic primary education, tiyikenso ku secondary school, tikayikenso ku tertiary education. Ana ambiri pakati apapa amalephera school fees chifukwa cha umphawi, amakanika kuti akalipire school fees ndipo amalephera kuti apite ku university. Achakwera akweza chiwerengero cha ana opita ku university kuchoka pa 7900 kufika pa 30,000. Boma la Chakwera likuthandiza ana amphawi 30,000 kuti aphunzire, ndikuwapatsanso welfare imene inali pa 150,000, pano ili pa 550,000. Akumanganso ma hostel, akumanganso ma office block ku university. Dziko kuti liyende bwino limafunika anthu athanzi. Chipatala chipezeke pafupipafupi, komanso zipatala mukhale zipangizo. Panopa munamva nduna za umoyo kuti Achakwera amanga zipatala zoposa 200,000 zamphamvu zimenezo. Achakwera omwewo aonetsetsanso kuti akweze anthu ogwira ntchito ku za umoyo, zamphamvu zimenezo. Ayikanso zipatala zikuluzikulu, katundu ofunikira, ma scanners, zimene zimasowa mdziko muno. Zonsezi ndikuti Malawi adzipita patsogolo. Tikamanena chonchi, ena amati tikunena kuti mavuto m'Malawi atha. Ayi, ndiye kuti pakamwa pamene amamvapo sipathu. Ifeyo timanena kuti mavuto m'Malawi muno adakalimo, ndipo mavuto adakali ku America, adakali ku UK, adakali ku Malawi, adzakhalapo. Koma tili ndi mtsogoleri amene akuchepetsa mavutowo, komanso amene akupereka masomphenya okuti mavutowo athe. Ndiye pokumbukira zaka 61, pokumbukira ntchito zimene anthu onsewa akhala akupanga, onsewa anachita mbali yawo ndipo anapatsidwa zaka 10. Amuluzi zaka 10, Abingu anapatsidwa zaka 10, anamwalira pakati pa ndime. Enawo anawachotsa chifukwa kuti anaona mmene zimachitira sizimayenda bwino. Koma panopo tsopano ndiye kuti Achakwera aja ayamba chaka chimodzi, term imodzi, sorry. Ndiye kuti term imeneyi ndi imene tikuti Amalawi akuti Achakwera apitirizenso pa 17 pa 16 September, miyezi 2 ikubwerayi, masiku 69 akubwerawo, kuti misewu, zaulimi, zaumoyo zichitike. Koma ngakhale titapanga zonsezi, chachikulu ndikuyanjanitsa Amalawi. Achakwera adzakumbukiridwa ngati president amene sanafune kuti tiziti uyu ndi Mlomwe, uyu ndi Mtumbuka, uyu ndi Muyawo, uyu ndi Nsena, kapena uyu ndi Mmang'anja. Kwa Achakwera zimenezozo ayi. Achakwera kuti one Malawi, one nation. Ngati akupanga msewu kuKalonga, apangenso Kasungu, apangenso kuZomba, apangenso kuMangochi, apangenso kuDowa. Akufuna kuti wina aliyense apindule ndi dziko. Now 61 years of independence, tiye tiyanjane, tiye tiyende limodzi. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi olemekezeka Richard Chimwendo Banda, amenetu ili nduna yoona za maboma ang'onoang'ono. Timakamba kuti zambiri zasintha, zambiri zikupita patsogolo, mavuto samalephera koma alipo ndithu. Pano tsopano ndili ndi amenewa. Mayi Jesse Kabwira amene watu ndi nduna yoona za maphunziro a ukachenjede. Mwadzuka bwanji? Hayi, ine ndadzuka bwino. Tifuna tidziwe kuti kodi tikamakamba kuti nthawi yadutsa tsopano zaka 61 tili pa ufulu odzilamulira, tikamakamba za maphunziro, makamaka za ukachenjede, tili pati ngati dziko la Malawi? Hayi, tili patali. Tiyambenso nkuti mukamandipanga address, ine ndi Dr Jesse Kabwira. Zimathandiza kupanga kuti atsikana amene akufuna adzapite kutsogolo andi tidziona kuti amene ali ndi mapepala a genuine adzitchulidwa, chifukwa zimamvetsa chisoni zoti mmadzapezeka kuti mukuwapatsa ma titles anthu oti ndi ma honorary, zimene zizikhala zabwino. Ndi mukati tafika pati pa maphunziro, ndinene motere: tafika pamene Kamuzu adakafunira kuti tifike. Lero aliyense anagwira ntchito ndi Kamuzu akudziwa kuti tinali ndi imene timati quality education, and mwaona kuti palibe president anakambapo za ma fake degrees, koma aChakwera achedwapo apapa kuti muonetsetse kuti munthu akamati ndine wa degree, idzikhaladi degree. Ngati wali wa diploma, adzikhaladi wa diploma. Ana athu adziphunzitsidwa ndi anthu amene anasulidwa pa level imene akanakhala alili oti tili pamodzi ndi nche tikugwira ntchito kuti zimenezi zitani, zitheke. Mukaonetsetsa maphunziro athu, kulibe president amene wapereka ma loan ku university. Ndimamva aChimwendo akulongosola, koma mwachidule, ifika nthawi yatha, a president adzifika pompano. Ma loan akwezedwa, ma classroom akumangidwa, ma administration blocks akumangidwa, koma chimene chikukondweretsa ndi chakuti akumanga mosakondera kuti tikamange kwathu. Mupita ku south, ma university amene kwakumangidwa, mupite ku north, muona kuti kukumangidwa, mubwere pano pakati, pakumangidwa. Chachikulu chimene tisayiwale, a DPP anayang'anira quota, aChakwera abwera ayichotsa quota, kuonetsa kuti iwo akufuna kuti maphunziro azikhala enieni a merit. Chimene chikusangalatsa ndi maphunziro ndichi, mwachidule: ana osauka, ochoka kosauka ambiri apeza maphunziro aku university, ambiri akupeza upkeep kuposa mbuyomu. Ine chimenechi ndipo mtsogoleri akamati akulumbira, tifuna alumbire kuti achepetsa njira imene ili pakati pa classroom ndi kumudzi. Titenga ambiri fa ndi mmene Malawi 2063 atheke akachuluka anthu amene ali osauka. Mphatso yayikulu imene mungapatse kwa munthu osauka sikumpatsa fetereza waulere, koma nkumpatsa maphunziro. Ndiye maphunziro abweretsedwa pafupi. Ndipo ndichedwe pa nkhani ya girl child, umphawi uli kwambiri kwa azimayi. Muonetsetsa kuti maphunziro, tikakhala kuti tikumanga maklasi ambiri, tikupeza kuti tikupereka ma loan, ndiye kuti ana ambiri aakazi amatha kupitiriza ndi sukulu. Zinthu zimene zimabwezera atsikana kupita kutsogolo ndi sukulu ndi ndalama, ndikupeza kuti akuyendanso mitunda itali. Mukaona maklasi, masukulu mwathumu, tikuthamangitsanso nkhani ya madzi. Tili ndi vuto la menstrual poverty. Panopo muyiona manifesto ya Malawi Congress Party, tikunena kuti going forward, pa second term ya aChakwera, ma pads sikuti azipangidwa tax, chifukwa tikufuna kuti kusapezeke mwana wa jomba sukulu chifukwa cha msambo. Ndiye mukaonetsetsa maphunziro ndiwoti tikubweretsa inclusivity kuti aliyense athe kukhalamo. Ulamuliro wa aChakwera wayesetsa kuti munthu osauka adziwe kuti misonkho yanga ikuyenda bwanji. Ngati tifuna tidziwe kuti maphunziro akuyenda bwanji, muona kuti sukulu za mkombaphala zimene zikulandira chakudya zimachuluka. Pano mutati muyang'ane ngakhale ma schools of excellence, I think ndi 2 months ago timapanga launch 34 zimene amanga aChakwera. Mukati muyang'ane zimene akupanga aChakwera ku health, ngakhale mutati tingotenga misewu, misewu ndiye bwino, ndiyolimba, komanso ndiyoti ana athe kupita ku sukulu bwino, ndiyopanga link ndi kumasukulu, yopanga link ndi ku health. Tikufuna mtsogoleri amene amatha kupanga imene amati coordination, osati kupanga development imene isali connected. Ine monga nduna ya zamaphunziro awo kachenjede, ndine wonyadira kwambiri chifukwa iti kuti digitization, kaya muti artificial intelligence, tunena pano Malawi yali ili pabwino kuti kuno ndiye kumene kukhale regional hub ya artificial intelligence. Wina nkumafunsa kuti ndi ya ntchito yanji artificial intelligence? Ulendo uno mayendetsedwe a dziko, kaya ndi ku health, kaya ndi kumasukulu, kaya ndi kuti industry manufacturing ili mu ATMM strategy ija idalira. ATMM strategy, idalira digitization, kutanthauza kuti zimene Achakwera akupanga, kukweza digitization kapena kugwiritsa ntchito kwa makina, kuthandizanso kuti tigulitse kwambiri, chifukwa tidzitha kupanga zinthu zimene tikupanga, monga matractor tikupangaji, tapange ali ambiri, chifukwa mamashini akamapanga zinazi zipanga create kuti production ikwere, komanso zintchito zichuluka chifukwa choti owapanga program machine wakhala ambiri. Nde ine ndinganene kuti lero mene tikukwana 61 years, munthu atati andifunse kuti maphunziro akuyenda bwanji, ndibwereze, ndife onyadira kuti tikukwana 61 pasi pa ulamuliro wa MCP imene utsogozedwa ndi Dr Lazarus McCarthy Chakwera, chifukwa maphunziro akubwerera mchimake. Tawongola mafupa amene amavuta apapa, ndipo sitinamalize, pali ena ofunikabe surgery ndithu. Ndi zimene Achakwera amapanga posepa. Ifa mukati muone pa zaka zimene alamulira iwo 5, zitatu, tikanena kuti ziwiri zatha akulimbana ndi COVID, kudzabwera kolera, kenako Cyclone Freddy. Zaka zimene zenizeni zimene tinganene kuti tikuwapanga assess ndi 3 years, koma chipanichi kapena titi Achakwera pa 3 years ipo atulutsa cha masukulu, atulutsa panopo yakuchango chibuloko cheche pafupi kutha, ya ku Unima, mukapita ku MUST it's just finishing touches. Achakwera aonetsa kuti kupereka kwawo kwa quality education ndikuonetsetsa kuti azimayi akhalemo, aulumali akhalemo, koma makamaka ndikosasankha. Paja anzathu a DPP amachita kuwauza anthu akumpoto kuti they can do without them, ndipo iwowo they are not leaders, koma Achakwera sanatukanepo mtundu ndi umodzi womwe. In fact, mtati muone mmene ayendetsera zinthu, DPP achitofika pomachotsana pa mpando. Nkhani yake akuti mumathokoza Achakwera kuti akupatsani chimanga, kuonetsa kuti Achakwera akugawa chimanga paliponse, ngakhale ku opposition. Maphunziro athandizika chifukwa cha CDF. Achakwera anayipeza CDF ili musi, ayikweza ukafika ku 200. 200 ayo sakumapatsa MCP wokha, DPP ili pampando. Ine nali mparliament, anzathu amalandira ma 20 miliyoni pamwamba pa 9 imene timalandira. Achakwera sanapange zimenezo, and chitsanzo chachikulu kwa ife unduna wa maphunziro, Achakwera aonetsa kuti ndi mtsogoleri amene amafuna kuchongedwa ku parliament, sajomba, akuonetsa kuti iwo malamulo amamvera, ndipo bajeti akayipanga akumayitsata. Ine lero monga nduna ya maphunziro, mukamva 61 years, mungodziwa kuti iyiyi 61 years celebration ikuonetsa kuti Chakwera ndi amene akuyenera kukhala pa mpando, ndi amene angathe kuyendetsa chitukuko, ndi mzati wa chitukuko, moti apo alemba 61 years, pamenepo mungolemba kuti Chakwera awinanso, boma ndi lomweli, sitikusintha, tifuna izi zipitirire. Zikomo kwambiri, Dr Jesse Kabwira, amene ali nduna yoona za maphunziro a ukachenjedwe mdziko muno, kutifotokozeratu mmene kumeneku ku nduna wawo zinthu zasinthira. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.